Roy Bakery lapen Diphu ahithi arni hothe pin pen kangkir aputhak kachingvai. Red Cross Society pen Bomrui English LP School along se kelang ahamren lapen hormu keron. Diphu rongsopi atovar akrong along keton kelang atum armu kachejeng. Kardom, neli News at 7 along pen Sami Durmi Beypi. Non arju-ik tha birta angthon pen. Karbi Anglong Autonomous Council a-EM Prodip Rongpi, EM Amarsing Tisso, lapen kangkir kepha asongja atum angbong Phaikuni 11 arni EM Rongpi kedo Council aboha mate quarter along Roy Bakery aputhak chingki chethan pon. Roy Bakery akulat Phaikuni niphai 9 arni puthot kangpu lapen arni apor hothe pin pen Diphu ahithi pi kangkir aputhak Phaikuni 11 arni Karbi Anglong Autonomous Council a-EM Prodip Rongpi a-quarter along kangkir kepha asongja atum pen chingki chethan pon. Kangkir asongja atum Roy Bakery aphan beha keklem alo mate trading license ingthan nangji pusi arpong turlok kehang pachingkhan. Pupu angbong kachingvai ahut Roy Bakery alam ke kesaiji aphan CEM Tuliram Ronghang Diphu vangbomlo pusi EM Rongpi mei along kachetong asongja atum aphan pachini. Ladak kachethan kenangsot alamthe EM banghini lapen songja atum angbong kachingvai ahut pherangke atum lutdun longle. Neli ahin mane Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen neli council pini dak neli president along, social organization along, lasi laso kepachunji aphan atovar nelitum bilo, lasi positive ahin si dambomlo, lasi nelitum a-CEM non alangli ta Guwahati ta vangbomlo, lasi ako nure nelitum chingki than ta ako puthot labangso bond itum ka-uthai ba kede withdraw ji aphan nelitum alanglitum pen lahin lahin chibun pen si nelitum chingki chethan bom. Lasi positive ata si damji. Itu ke un-an dan keprapji aphan si nelitum kadokave ta chingvai. Somni alam chingvailo, isi abang ladak law and order thak lapen itu ase incident, Roy Bakery along related incident aputhak si nelitum chingvailo, kadokave social organization pen lapen ke on behalf of the Karbi Anglong Autonomous Council CEM mane EM Prodip Rongpi sir lapen ke Modi sir atum chingvai lapen ke laso alam aputhak nelitum chingvai, positive response asi damlo, la dambomlo, lapen ke kevangji arni kechunji abang nelitum atovar paphrang bomlo. Indian Red Cross Society Karbi Anglong aro pen Phaikuni 11 arni Bomrui English LP School ahem along se kelang ahamren lapen hormu ronsi rong asor aphan akerap pajirpon. 11 Langpher constituency arlo Bomrui English LP School ahem along Phaikuni 11 arni Indian Red Cross Society Karbi Anglong aro pen keso ke-un-e arat aphan se langpon. Se kelang amo along pachetondun pen kasu harlung pe ri haihui ta rong asor aphan ronpon. Laso ahamren along Bomrui arong don 110 arat chetongdun rinti. Karbi Anglong bithe bitha hamphang asong atum armu kachejeng kebi ke kaiketa theklong. Bonta keton kelang mate police pen tovar armu chejeng kebi puke theklong parpe. Phaikuni 11 arni Diphu rongsopi arni hothe pin pen kangkir kepha along pacheton pen keton kelang saikam pen Diphu rongsopi atovar along armu chejeng padosi keton kelang pangchingpon. Phaikuni 11 arni ke hamphang asong kali keton kelang mate police adilungsi Diphu rongsopi atovar pisoding armu chejengpon. Diphu Police Reserve pen Diphu rongsopi atovar kongvai pen puthot Police Reserve along chepale damthu. Armu chejeng mate police patrolling kepado nangkok alam ke Diphu rongsopi angkang monsam kepadoji aphan pusi keton kelang abangphu pherangke aphan than pachini. Hospital along oso mahang kepathek ke joivan lapen jijangtang. Sorkar pen laso alam kepachetak ateng oso mahang kepathek damji aphan Dillai State Dispensary along Samili Singnarpi amen chethap damlo. Bonta doctor kelangdunde ajok Singnarpi apor pe pen apran damjuilo pusi Bokajan pen KAT News along birta nangpale. Hospital alongsi oso mahang pathek nangji pu sorkar pen kapinkhat ateng Sarmonkiri Hanse ahem asor Samili Singnarpi aphan Phaikuni nerkep arni Dillai State Dispensary along oso mahang kapathekji aphan amen thakdamlo. Bonta Doctor Nitai Chandra Dey abang kachepongrai ajok nechorke apran dambinlo pusi Sarmonkiri Hanse pherangke aphan than pachini. Aroom si kechelong damlo. Ini ke nurse ta churungri mati, aroom an ke chubibi mati. Thilo lote hadak mat abed lo masi padokoi mati. Mo netum aphan, parents atum aphan nanghang si netum ta dun, pini mati lahai ke. Non abang ke lason kali dale. Aroom si paklo ha. Neli chor aphan Doctor Dey kelangle lapen GNM aphan si chikilok ajok Phaikuni sirkep arni ke neli chor apran damjuilo puta Hanse aning ke-oi pen chethanpon. Jari kuri pusitame Diphu ke bindas oi mati. Lam abang ke, non abang ke longledetlo lahai ta. Non abang ke dam, apran dambinlo. Along kaprek si kachelang ahem along keponji aphan ta ambulance chohanglo. Bonta chohang nak puson ta Hanse asangho akoi vanthu. Oh, ya lah. Koson lo, netum ke jo pregnancy apot seriously lo. Ya lo. Okay. Apor do ma ave ya lo. Oh, ne apor ave ko. Ambulance to. Ini ke ambulance ke apor ave ke pu nangnedetji mati di. Apor ave ko lo. Oh, guardian atum 4 baji nanglo lo, amatsi apor dun nangkok pule hen. Amatsi ne ta gari ibi ke heloving mati, mat dam e rom rom amatsi ne ta okot dun ke helo. Kaprek rong la pule hen. Thandetnon, GNM aphan ta hang damdetnon. Damlo ta 2 baji 2 ra minit 20 dah do, terus majok abang ave. Terus he. Chini ning rengno mesti paracetamol tablet pidun, vitamin ebong pidunlo. Noi chethe vangno ongde pa chethe vangno pik pu chipu. Lasi syrup pidun pula. Ai ne tokdetlo he. Mo chonot ako doctor aphan tham deno, tham deno. Lalo case abang ke. Kan dia hadak 2:30 an gari chonghong GNM ke nanglangle, doctor ya udele so kedam di. So ne kedo-an ke majok ta ave, so ANM ta ave, hadak inu sweeper ibi pon do dak he ho. Hala Homrang Lengki pu sweeper, laphan si kehang nang di palang toyan pon. Pini News at 7 abang ke lapu-an si kangton pon iklo, lang-ik bom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.